Видза оланныд! Кыдзи пыр та кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын сӧмын медшӧрыс. Вурӧны кӧлуй, кыӧны дзебсян везъяс. Сделали, ну, я не знаю, около 1000 свечей блиндажных с мужем. Ухтаса ЗОВ-11 котыр отсасьӧ миян боечьяслы. Пасйисны медбуръясӧс. Почему я выбрала эту профессию? Ну, может быть, это высокопарно, но это мечта детства. Бурдӧдысьлӧн лун водзын медикъяслы сетісны канму наградаяс. Муса дзолюкъяс. Пошли, мой хороший, пойдём, пойдём, давай, держись немножко. Мылдін районса Якшаын чужисны йӧра пиян. Спецоперацияын погибнитіс Комиысь Артём Дмитриевич Мишарин. Сійӧ чужис Сыктывкарын, оліс Сыктывдін районса Выльгортын. Служитіс разведчикӧн. Кыдзи висьталіс республикаса юралысь, Артём Мишарин сетіс ассьыс олӧмсӧ Россиялӧн аскиа лун вӧсна. Владимир Уйба юкӧ шогсӧ боечлӧн рӧдвужкӧд. Роскомнадзорлӧн республикаса юкӧн Йӧзкостса фронт отсӧгӧн сетіс миян боечьяслы машина. Hyundai Sonata кутас служитны Херсонскӧй обласьтын. Сэні машинасӧ важӧн нин виччысьӧны, ӧд татшӧм техникаыс ёна колӧ фронтлы. Позяс новлӧдлыны ранитчӧм салдатъясӧс да збыльмӧдны боевӧй могъяс. Автомобиль в хорошем состоянии, передаётся нашим ребятам, которые служат в южном направлении. Я знаю, что в этой воинской части очень много ребят с Республики Коми. Я надеюсь, этот автомобиль поможет им и в бытовых условиях, и для военных целей, и приблизит наших ребят и нас к победе. Теперь у нас есть надёжный, быстрый автомобиль для выполнения боевых задач. На нём будут ездить ребята с Республики Коми, выполнять боевые задачи. Хотим сказать слова благодарности Роскомнадзору Республики Коми, Народному фронту Республики Коми, да всей Республики Коми. Ты лучшая. Спасибо тебе за помощь. Победа будет за нами. Йӧзкостса фронт зіля водзӧ отсавны миян боечьяслы. Став юӧрсӧ позьӧ видзӧдлыны pobedanf.ru сайтысь. Сьӧмсӧ позьӧ вуджӧдны QR-код пыр. Тӧдчана быд шайт. Сэк кості Ухтаса волонтёръяс тшӧтш пуктӧны та колана уджас ассьыныс пайсӧ. ЗОВ-11 котырын водзмӧстчысьяс чукӧртісны нин 40 гуманитарнӧй конвой. Вурисны боечьяслы уна сикас кӧлуй, кыисны дзебсян везъяс да чукӧртісны ёна колана эмбур. Ыджыд сьӧлӧма йӧзкӧд аддзысьліс миян снимайтан котыр. ЗОВ котырса кужысь аньяс кык воӧн вурисны, кыисны да ыстісны передӧвӧйӧ 5000 вӧчастор: балаклава, пончо, тактическӧй кӧлуй, маскируйтан халат да тывъяс, носилки, сумкаяс. Ухтаса мэр Магомед Османов аттьӧаліс став волонтёрсӧ, мый отсалӧны миян боечьяслы. То, что вы сделали, это спасло не одну сотню наших ребят, которые сегодня находятся на фронте СВО. За это вам огромный низкий поклон. Я с нетерпением ожидал нашей вашей встречи, чтобы вас искренне от души самому поблагодарить. И много отзывов у нас приходят оттуда, и командиры частей пишут, и сами ребята пишут, и выражаю слова огромной благодарности, то, что я вам передаю. 22-ӧд вося сентябрын волонтёръяскӧд удж заводитчис ичӧтсянь. Активистъяс вӧчисны носилки, кыисны маскируйтан тывъяс военно-тактическӧй федерациялӧн шӧринын. Вӧлі дзескыд, эз тырмы материал, но волонтёръяслӧн веськӧдлысь Виктория Демьянчук вермис неыджыд котырысь чукӧртны артель. Если бы не Виктория. Эз кӧ Виктория, нинӧм эськӧ эз артмы. Кык тӧлысь чӧж корис, мед восьтасны мастерскӧй. Медводз вӧліны «Ангеллӧн зарни кияс» котыр, асьныд тӧданныд. Ме аддзывлі репортаж и локті татчӧ вурсьыны. Волонтёръяслӧн лыд содіс, абу веськодь йӧз отсалісны мастерскӧйлы судзӧдны оборудование. Елькинъяс семья вайис маскируйтан тывъяс вуран станокъяс. И талун Тамара Елькина верӧс да пиыскӧд водзӧ отсалӧны боечьяслы. А мы с мужем подключились делать всё. Ми верӧскӧд локтім, заводитлім вурны кутшӧмкӧ ветлӧкъясысь, мый йӧзыс вайлісны. Сэсся ми вӧчим 1000 гӧгӧр блиндажнӧй сись. Тайӧ каднас ЗОВ котырысь аньяс кыисны сымында маскируйтан тыв, мый позьӧ вевттьыны 10 000 квадрата метр. Босьтчисны вурны, вӧчны и мукӧд экипировка. Волонтёръяс вочавидзӧны миян дорйысьяслӧн корӧмъяс вылӧ. Ӧтвыв кужысь аньяскӧд боечьяс дасьтӧны выль сикас снаряжение. Ӧти на пиысь дронъяслы водзсасян тыв. Ну, что вам скажу? Ребята все сетками эти довольны. Было попадание дронов как раз в эти места, где сейчас висят сетки. Удар был сдержан, струя кумулятивная рассеяна. Члены экипажа остались живы. То есть это всё благодаря вам. вам и вашим девочкам, мальчикам, вашими стараниями. То есть это не бесполезный труд, это огромная вам благодарность. Боечьяслӧн корӧмӧн волонтёръяс босьтчисны вӧчны и шоныдысь дзебсян шебрасъяс. Найӧ отсалӧны боечьяслы дзебсьыны тепловизорысь. Вурисны и кокньӧдӧм маскируйтан паськӧмъяс. Передӧвӧй вывсянь водзӧ локтӧны корӧмъяс. Но ӧні гожӧм, кодсюрӧ аньяс пиысь кад кежлӧ муніс дачаӧ. Та вӧсна ЗОВ-ын век радӧсь отсасьысьяслы. Очень бы хотелось, чтобы побольше людей. Мед эськӧ унджыкӧн отсасясны, локтасны, ваясны, миян корсюрӧ кияснымӧс оз тырмыны. Ми пукалам сэні асывсянь рытӧдз, быдӧнлӧн семья, колӧ шойччыштны. Волонтёръяс оз кӧсйыны дугӧдны мастерскӧйлысь удж, и ӧні найӧ уджалӧны детдомлӧн кабинетъясын. Медым ӧдъяс эз чинны, волонтёръяс корӧны отсӧг, и коді дась тайӧс вӧчны, волонтёръяс найӧс велӧдасны. Комиын кӧкъямысӧд классянь кутасны котыртны военнӧй сборъяс. Нӧшта регионын кӧсйӧны лӧсьӧдны челядьлы унджык палаточнӧй лагерь. А спецоперацияӧ пырӧдчысьяс кутасны ышӧдны том йӧзӧс радейтны чужан му. Та йылысь сёрнитісны патриотизмӧ велӧдан координационнӧй сӧветлӧн чукӧртчылӧм дырйи. Паськыдджыка водзӧ мунысь сюжетын. Комиын во заводитчӧмсянь патриотическӧй мероприятиеясӧ пырӧдчис 25 сюрс морт, унджыкыс том йӧз. Та вылын ӧтвылысь зільӧны общественнӧй котыр да ведомствояс. Восьтӧма унджык кадетскӧй класс. Таво помаласны ӧкмысӧд класс медводдза кадетъяс. И ӧні найӧс колӧ вайӧдны 11-ӧд классӧдз, отсавны пырны военнӧй вузъясӧ. Из 3000 ребят, которые, девчонок, которые были в прошлом кадеты, большая часть пошли в военно-высшие учебные заведения. Причём сегодня это не обязательно идти в общевойсковые учебные заведения. Это очень много сегодня военных вузов, которые готовят для военных будущее, для военной работы, для военной жизни специальностей, в том числе и для девушек. Бӧръя воясӧ вежисны велӧдчан программаяс, история учебникъяс вайӧдӧма ӧтувъя стандартӧ. Велӧдӧны Россиялысь ӧнія история. Последний год серьёзно поменялся вообще стандарт. Бӧръя вонас вежисны история предметысь стандартъяс. Во чӧж ми уджалім выль велӧдчан небӧгъяс серти. Сентябрь медводдза лун кежлӧ виччысям витӧд, ӧкмысӧд классъяслы выль учебникъяс. Быд лун челядьлӧн история, литература, обществознание. Ми кӧ ог кутӧй вочасӧн вежны миян челядьлысь вежӧр, миянлы сэсся нинӧм лоас стрӧитны. Наталья Якимова координация сӧветын шыӧдчис СВО-са участникъяс дорӧ. Колӧ ӧтвыв уджавны бать-мамкӧд. Патриотизмӧ велӧдны семьяын, висьтавны, кыдзи колӧ дорйыны чужан му. Шуны кӧ, военно-патриотическӧй сборъяс нуӧдны — общественникъяслӧн юр висьӧм. Медым нуӧдны сійӧс, колӧ чукӧртны вывті уна справка да безопасность актъяс, и оз тырмы сьӧм. 15 лет назад мы придумали такой лагерь «Курс молодого бойца». 15 во сайын ми мӧвпыштім татшӧм лагерь, том боечьяслысь курсъяс. Кык вежон чӧж томулов сэні олісны. Сэсся та бӧрын миян быдтасъяс шулісны: армия пӧ тіян курсъяс серти нинӧмтор. Ӧні ми чукӧртім районысь 30 мортӧс. Куим лун чӧж уджалім асывсянь рытӧдз. Ставныслы кажитчис. Велӧдчан боевӧй сборъяс вылӧ быть колӧ волыны 10-ӧд классъяслы. Колян во сэтчӧ воліс республикаса школаясысь 120 морт. Татшӧм сборъяс паськӧдасны, медым и кӧкъямысӧд классаяс вермисны сборъяс вылӧ ветлыны. И нӧшта патриотизм йылысь. Регионса мыжы вештан управление котыртіс челядьлы «Зарница» ворсӧм. Ассьыс вынсӧ петкӧдліс 40 ныв-зон. Ордйысьӧмсӧ котыртісны некымын тшупӧдӧн. Медводз юнь 5-ӧд лунӧ муніс кокньыд атлетикаысь эстафета, а юнь 7-ӧд лунӧ котыртісны военно-патриотическӧй ворсӧмысь медшӧр этап. Россиялысь дӧрапасӧ лэптіс «Лидер» командалӧн капитан Ярослав Савченко. Кольӧм во сылӧн котыр лоис медбурӧн, а таво ныв-зон бара на шедӧдісны вермӧм. Прилив энергии, эмоций. Ставыс зэв ёна кажитчис. Чайта да, дыр на кутам казьтывлыны тайӧ ворсӧмсӧ. Чужим колана опыт, мый ковмас верстьӧ олӧмын. Ставныс бура петкӧдчисны, но вермисны медбуръяс. «Лидер» котырлы паныд водзсасис «Динамит», «Лётчики» да «Звезда» командаяс. Медся сьӧкыд вӧлі мытшӧда полоса. Отсасисны ныв-зонлы мыж вештан управлениеын зільысьяс. Найӧ велӧдісны найӧс маршируйтны да лыйсьыны пневматика винтовкаысь. Ставнысӧ пасйисны диплом да медальясӧн. Испытал колоссальное удовольствие. Нимкодь вӧлі видзӧдны, кыдзи найӧ ордйысисны, синмыс ӧзйис. Ныв-зон петкӧдлісны, мый найӧ вермасны дорйыны чужан му. А сэк кості МВД-ын зільысьяс ворсісны футболысь коймӧд номера детдомлӧн быдтасъяскӧд. Ворсӧмсӧ сиисны челядь футболлӧн лунлы. Эрд вылын паныдасисны «Динамо-Коми» котыр, мыйӧн веськӧдліс ведомство министр Андрей Сицкий, да «Юнкер» команда. Ворсӧмыс вӧлі зэв пӧсь. Та дырйи некод эз кӧсйы сетчыны, ставныс зілисны шедӧдны вермӧм. Ворсӧм помасис 2:2 тшӧтӧн. Судья шуис чужъявны пенальти. Та бӧрын вермӧмсӧ шедӧдіс «Юнкер» котыр. Дорогие дети детского дома номер 3, вам понравился футбол? Мы буквально недавно познакомились с вами поближе, с детским домом номер 3, и поняли, что теперь нас будет связывать очень большая дружба. Погонаяс висьталісны, мый кутасны тшӧкыдджыка тадзи аддзысьлыны. Помас вермысьяслы сетісны медаль, кубокъяс. Сьӧдкыркӧтшын олысьяс элясьӧны, мый карса мэрия содтіс паромӧн машинаяс вуджӧдӧмысь донсӧ. Наталья Муравьёва аддзысьліс посёлокса войтыркӧд да тӧдмаліс, кыдзи ӧні олӧны мӧдлаӧ пӧвсаяс. Уджалан лунъясӧ паромыс куш, вуджӧны кык-куим машина да некымын морт. Шойччан лунъясӧ йӧзыс уна. Водзті кӧ кокни транспорт вуджӧдчӧмысь корлісны 130 шайт ӧтарас, ӧні 280. Донаджык налы, кодлӧн сьӧкыдджык транспорт, шуам, УАЗ. Сійӧ ваялӧ посёлокӧ сёян-юан. Два раза в неделю туда и обратно. И цена сейчас 610 рублей вот за эту машину у меня. В одну сторону, туда-обратно, если, да ещё плюс бензин, так уже и 2000 набегает. Не очень-то шикарно, как говорится, разгуляешься. Это труба. А тогда уже мост нужен нам, а не перевоз. А то мы без моста никак, а перевоз тяжело будет. Вот тем более в два раза. Ну, у меня стоило до этого 108 рублей, сейчас 190 в одну сторону. На геологов, когда будет ходить, ещё на 100 рублей дороже будет. А пока ценники не сбавят, не знаю, почему их вообще подняли. Паром республикаса юркаркӧд дзик ӧти йитӧд, и донъяс кыпӧдӧмыс тӧдчис вуджӧдчысь машинаяс лыд вылӧ. Йӧзыс кольӧны машинасӧ берег вылас, пуксьӧны общественнӧй транспортӧ. На моста нет ещё. Все работают в городе в основном. Поскыс абу, унаӧн карын уджалӧны, а тані некӧн. Унаӧн машинасӧ кольӧны, со найӧ сулалӧны, а кодлыкӧ воштысьны некытчӧ, машинанас вуджӧны. Сыктывкар сӧветлӧн донъяс лэптӧм йылысь шуӧмсӧ посёлокса йӧзлы эз висьтавны, некод накӧд эз сёрнит. И мыйта лэптісны, кутшӧм помка вӧсна, некод оз тӧд. Йӧзыс талы паныд, шыӧдчисны быд инстанцияӧ, кутӧны лача, мый донъяс лэптӧмсӧ казяласны республикаса веськӧдлысьяс. Карсаяс вылас надеяыс абу. Особый упор мы делаем на республику. Вот именно что на республику. Торйӧн кутам лача республика вылӧ, медым видзӧдласны та вуджӧдчанін вылас. Ми 20 во корам понтон пос, воысь воӧ кӧсйысьӧны вӧчны, дась нин проект и смета. Прӧйдитіс госэкспертиза и бара вештісны 26-ӧд во кежлӧ. Ми корам понтон пос, миян эм право дон мынтытӧг ветлӧм вылӧ. Йӧзыс гижисны юралысь ним вылӧ шыӧдчӧм, чукӧртісны сюрс джын кырымпас, мед вежасны машинаяс вуджӧдӧмысь тарифъяс. И, дерт, водзӧ мӧвпалӧны пос йылысь. Наталья Муравьёва, Екатерина Родина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал. Та воскресенье, юнь 16-ӧд лунӧ, страна да республикаын пасъясны медиклысь лун. Такӧд йитӧдын Владимир Уйба сетіс миян бурдӧдысьяслы канму да республикаса наградаяс. Талун Комиын вӧчӧны унатор, медым сӧвмӧдны медицина тэчас. Ньӧбӧны выль оборудование, кыпӧдӧны больничаяс, а бурдӧдысьяслы стрӧитӧны олан керкаяс. Кольӧм во кыпӧдісны кыкӧс, таво мӧвпалӧны нӧшта 12-ӧс. Врачом нельзя быть временно на работе. Врач и медицинский работник служит людям с момента избрания своей профессии и служит всю жизнь. Здоровья вам, ну и, конечно, душевного благополучия, чтобы дома, в домах была радость и, конечно, чтобы труд, миссия врача и медицинского работника всегда вам добавляла, добавляла смысла жизни, добавляла добра. И всё, что вы отдаёте, чтобы воздавалось вам сторицей. Ставнас пасйисны матӧ 30 бурдӧдысьӧс. Уналы вичмисны почёта нимъяс. Сідз, кывкутана уджысь «За заслуги перед Отечеством» мӧд тшупӧда орденлӧн медальӧн пасйисны диагностика шӧринысь Татьяна Турубановаӧс. Работаю я с 1992 года. Первые 17 лет я работала в республиканской больнице врачом-оториноларингологом. Вот, а в 2010 году я перешла в консультативно-диагностический центр на должность врача-сурдолога и продолжаю работать до сих пор. Почему я выбрала эту профессию? Ну, может быть, это высокопарно, но это мечта детства. Я долго к ней шла, но тем не менее, вот я стала врачом. И когда я поступила в институт, мне самой не верилось, что я всё-таки поступила в институт, потому что для меня медицинский институт был храмом наук. Татьяна Турубанова чужис Казахстанын. Комиӧ локтіс верӧсыскӧд мединститут помалӧм бӧрын. Комиын зэв кыпыда пасйисны Россия да юркарлысь лун. Но медся ёна йӧзыслы воис сьӧлӧм вылас коми кӧлысь. Сыктывкарлӧн медшӧр изэрдын ӧтлаасис Удора районысь Руслан да Виктория. Гозъякӧд сёрнитіс Елена Хозяинова. Коми кӧлысь, йӧзкост, сьыланкывъястӧг да йӧктӧмъястӧг оз овлы. Ставсӧ тайӧс петкӧдлісны карса шӧр площадь вылӧ локтӧмаяслы. Унаӧн юасисны, збыль-ӧ официальнӧя гижсясны том йӧзыс, либӧ прӧста обряд лоас. Вежа Степан площадь вылын уна йӧз, кӧлысь ворсӧм вылӧ локтісны видзӧдлыны. Очень хочется поздравить любимый город с днём рождения, с Днём России. Всех поздравляю. Всем здоровья, мирного неба. Всех с праздником! Ура! Настроение отличное, праздник замечательный, как всё организовано. Спасибо всем большое. Самое счастливое, что мы родились в России. Это наша родина. И сегодня праздник не только России, но и самое главное, города Сыктывкара. Мы поздравляем всю нашу Россию, которой мы гордимся, и наш город Сыктывкар, который мы, конечно же, очень любим. Для моих друзей и для меня единение, наверное. Видите, сколько нас сегодня собралось? Это здорово, интересно, прекрасно. Медводз тӧдмӧдісны Удораысь гозъякӧд. Найӧ висьталісны, кыдзи тӧдмасисны, кыдзи мый вӧлі. Сэсся Руслан да Виктория пасьталісны йӧзкост паськӧмъяс да петкӧдлісны ассьыныс кужӧмлунъяс. Кыдзи, шуам, жӧник кужӧ вӧравны да чери кыйны. Мый нӧ, кӧні чериыс? Мый нӧ оз кыйсьы? Невесталы традиция серти коліс бӧрдны аслас ныв кад йылысь. Кымын унджык синва кисьтас, сымын шуда лоас. И сватайтчӧм да мукӧд обрядъяс бӧрын локтісны ЗАГС-ысь уджалысьяс. Сэки и лои гӧгӧрвоана: ставыс збыльысь. Руслан да Виктория шуисны «да», вежсисны чунькытшъясӧн, кырымалісны медводдза семейнӧй документ, а локтӧм нывъяслы вичмис козин. Виктория шыбитіс налы дзоридза букет. Ох, сколько у нас невест будущих грядёт. Том гозъяӧс чолӧмаліс юралысь, пасйис семьялысь тӧдчанлун, сиис семьялы быдмыны, паськавны. При таком количестве народа это надо всю жизнь сейчас это помнить и беречь. Вот эту любовь, которая сегодня засвидетельствовала сотни людей. И я думаю, так и будет. Поэтому любви вам, радости, удачи, счастья, а дому вашему процветания и всегда благополучия, мира и спокойствия. Медводдза козин семьялы сідзжӧ козьналіс Владимир Уйба, сетіс Руслан да Викториялы Утка совдоз да Маньпупунёр вылӧ ветлӧм вылӧ сертификат. Уна чолӧмалӧм бӧрын томъяс вермисны сэсся лолыштны да юксьыны мӧвпъясӧн. Мы, конечно, очень сильно волновались, переживали, но всё прошло вообще супер. Ми, дерт, майшасим, но ставыс муніс лючкия. Миянлы нимкодь, мый воис тайӧ луныс, и ми гӧтрасим. Аттьӧ ставныслы, коді котыртіс мероприятиесӧ, миян Удораса администрациялы, мый вӧзйисны татшӧмторсӧ. Уна йӧз водзын гӧтрасьӧм — тайӧс вермасны вӧчны збыльысь ӧта-мӧдсӧ радейтысь том йӧз. И тайӧ лунас том гозъялы ставӧн сиисны видзны ӧта-мӧдсӧ олӧм чӧжныс. Елена Хозяинова, Екатерина Родина, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. Выльлунӧ ассьыс ӧдзӧссӧ восьтіс Мылдін районса Якша и Серыасӧс видзанін. Пемӧсъяслӧн вайсьӧм кежлӧ шӧринсӧ тупкылісны карантин вылӧ. Тайӧ тулысӧ тані чужис квайт кукань. Нӧшта кык дзолюкӧс мездісны Ылыдз ю дорын артмӧм діысь. Пошли, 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 пошли. Пошли, пошли, пошли. Оз на зумыда, но радпырысь дзолюкъяс восьлалӧны йӧра ферма дорса туй кузя. Болик да Лёлик, вокъяс, мунӧны асланыс вердысьяс, заповедникса уджалысьяс бӧрся. Детинкаыс чужисны май 21-ӧд лунӧ. Мамыс Милка тадз во сайын чужтіс Михейӧс, а ӧні вайис двойняӧс. В этом году отёл. Таво дыр вӧлі вайсян кадыс, куим тӧлысь. Апрель помын заводитчис, юньын помасис. Миян фермаын лоис кык двойня, и ставныс зонкаяс. Да нӧшта миян кык мичаник нывка. Болик ыджыдджык Лёликысь и збойджык. Медводдза лунсянь кутіс зіля тӧдмавны гӧгӧрбокса мир. Лёлик рамджык, но кыкнанныс чуймалӧны мусялӧн зільлун вылӧ. Та ӧти нывкаыс, кодӧс мездісны тулыснас Ылыдз ю вывса ді вылысь. Мамыс сэні чужтӧма, а сэсся мыйлакӧ мунӧма. Ичӧтъяс сы бӧрся мунны эз вермыны, гӧгӧр ва вӧлі. Фермаса уджалысьяс котыртісны быдса спасательнӧй операция. Инспекторъяс йӧра пиянкӧд войнас пыжӧн локтісны Приуральскӧй посёлокӧ, кӧні найӧс вердісны да шонтісны. А мӧд лунас вертолётӧн налы локтісны заповедникса уджалысьяс. Катя да мусялӧн лоис оланін да тӧждлун. Веськӧдлӧ фермаын Светлана Акатьева, дзолюкъясӧс нимтӧ челядьӧн. Что там за война? Вы кого испугались? Дети! А ӧні кутасны неуна вердыштны коръясӧн. Йӧра пиян дышӧдчӧны на, корӧны, мед киысь вердасны. Гырысьджыкъяс котралӧны да чеччалӧны нин, люкасьӧны. А тайӧ Кузя да Максик. Чужисны вежон сайын сӧмын, велӧдчӧны восьлавны кузь кокъяснас. Пошли, мой хороший, пойдём, пойдём, давай, держись на ножках. Фермаын чужис ставнас квайт дзолюк. Сьӧкыдджык вӧлі гада йӧралы, олӧма нин мамлы. Вайсис медбӧрын, жар дырйи. Дыр воӧдчис ас садьӧ. А талун сыкӧд да челядьыскӧд ставыс лючки. Регыд фермаын виччысьӧны медводдза гӧсьтъясӧс. Карантин помасяс юнь 17-ӧд лунӧ. Можно посетить маленьких, можно посетить взрослых. Позьӧ видзӧдлыны ичӧтъясӧс, позьӧ верстьӧясӧс. Дзоляясӧс нинӧмӧн вердны оз ков. Видзӧдны, кыдзи юӧны-сёйӧны, позьӧ. Гырысьяслы, а тані найӧ сизимӧн, позьӧ вайны морков, капуста, яблок, галет, нянь, кампет, печенье. Чӧсмасьны йӧра пиян радейтӧны, сёйӧны киысь, найӧ кӧть и ыджыдӧсь, но кань кодь меліӧсь. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын лоас 9 градус шоныд. Интаын термометръяс вылын 10 градус нольысь вылынджык. Усинскын термометръяс вылын 11 градус шоныд. Печораын да Чилимдінын термометръяс вылын дзик ӧткодя 12 градус шоныд. Вуктылын лоас 14 градус нольысь вылынджык, зэрас, войнас гымалас. Ухтаын да Косланын лоас дзик ӧткодя 13 градус шоныд, зэрас, войнас гымалас. Мылдінын лоас 17 градус плюса, зэрас, гымалас. Кулӧмдінын сынӧдыс шонавлас 20 градусӧдз, гымалас, зэрас. Абъячойын термометръяс вылын 21 градус шоныд, зэрас, гымалас. Сыктывкарын термометръяс вылын 19 градус шоныд, зэрас, гымалас. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.